أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا خير الخلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم. Хириял бусурбаби, дицаги баркулеб буго нужеда гьаб хирияб гӀид. Аллагьас цинги хадубккунги нилъее дагьиги берцинго, цинги гьаб тӀад Аллагьас лъураб фарз тӀобитӀизе Аллагьас нилъее чорхол къуват кьеги, тавфикъ кьеги. Гьанже рахӀимагьуллагь, Жамалуддин Гъумукъиясул вас, живго Шамил имамасул дурсги Гъумекиса ГӀабдурахӀманица хъвалеб буго жиндирго ракӀалде щвеял, «Тазкират» абураб тӀехь буго гъосул гӀарабалъ хъвараб, тарихалъул, Шамил заманалъ ккарал вакъаигӀазул, лъугьа-бахъиназул хъвараб тарихалъул тӀехь буго, гъоба хъвалеб буго. ГӀалимзабазул бицин гьабулаго, Шамил давлаталда рукӀаралги, цереккун рукӀаралги Дагъистаналъул гӀалимзаби рехсолеб бакӀалда, цебе рагӀиялъул бакӀалда гьес хъвалеб буго, гӀалимзаби ругила гӀаламалъе раккарал чирхъал, гьез халкъ зулмуялдасан, бицӀлъиялдасан канлъиялде, нуралде рачунеб абун. Гьединаб гӀилмуялъул цо гвангъараб бакъ, халкъалъе бакараб Къелеса ГӀали абулев гӀалимчи, нилъер ватӀан цояв, нилъеда дагьаб гуро лъаларев, амма живго гӀилмуялъул халкъалда, гӀилмуялъул агьлуялда гьоркьоб цӀар тӀибитӀарав гьев гӀалимасул цо дагьаб-макъабго гьанже ахирзаманалъ лъазе кӀварал цинги баянал, хӀакъикъатал руго, гьезул дагьаб-макъаб бицин гьабизе бокьун буго. ЛъикӀал чагӀазул бицунелъул, цинги рахӀматалги рещтӀун абун абураб, цинги рагӀиги бугелъул, гьедин гьелде хьулалда. Гьанже гьев ГӀали, Къелеса ГӀали абулев гӀалимчи, гьев гьавун вуго гьанжеялдасан 400 соналъ цеве. ХӀисаб гьабеха, Къелдерил вилаяталда, пуланаб росулъ цинги мухӀкан гьабизе кӀвечӀеб. Цинги гьанжеялдаса 400 соналъ цеве гьавун вуго, гьев гӀелму цӀализе гӀезегӀан рикӀкӀаде ккун вуго. Доб заманаялъ закатала мухъ нахъ магӀарулалин абулаан дозда, доб Алазан гӀуралъул мухъ ккун ругел магӀарулазул Гъолодайин абулеб бищун кӀудияб росулъе ккун вуго гьев. Дубе гӀезегӀан кӀудияб нухги буго, чанго габурлъи буго, чанго цинги хъитӀ кӀал буго, кӀудияб нух буго дубе. Доб бакӀалде гьаниса вахъун гӀелму цӀализе ккун вуго гьев. ГӀолохъанав, гьитӀинав гӀолохъанчи. Гьев гӀадада, гӀурусалъ абуни, случайно ккун гьечӀо дове. Доб заманаялъ, гьеб ккола гьанже 17-абилеб гӀасруялъул бащалъи, доб заманаялъ бищунго цинги машгьурав, цеве тӀурав, цинги тарихалъул гӀалимзабаз чӀезавулев вуго, Гъолодаса вукӀун вуго Мала МухӀаммадин абун бергьун кӀудияв гӀалимчи. Гьев Мала МухӀаммад Гъолоди цинги гӀараб, турк, цинги парс улкабаздаги сверун, цинги дозул гьал мацӀалги гъваридго лъазе гьарун, гъваридго гӀелмуги босун, тӀадвуссун жиндирго ватӀаналде Гъолодеги щун, доб бакӀалда рагьун буго дос мадраса. Мадрасайин абуни цинги доб заманаялъ, доб рикӀкӀуна цинги Дагъистаналъул жакъа лъалебха тӀоцебе тартибалда гъваридго гӀараб цинги фикъгьи гуребги, цинги гӀараб мацӀ, гӀараб грамматика, цинги мантикъ, алат гӀелму, цинги чара гьечӀого къварагӀунеб шаргӀияб гӀелму лъазе ккани, цинги фикъгьияб гӀелму лъазе ккани, тафсир лъазе ккани, хӀадис бичӀчӀизе ккани, цинги чара гьечӀого къварагӀунел гӀелмаби руго дол тартибалда гъваридго тӀадегӀанаб, кутакалда тӀадегӀанаб даражалда цинги малъулеб мадраса рагьун буго эс, ай жинцаго дарс кьолебха. Дура, цинги, гьанже нилъеца абунани, доб букӀин кколеб буго, цинги, вузин абулеб жо, высшее учебное заведение гӀадаб, додинаб, цинги мадраса рагьун буго дос доба Гъолода росулъ, дов бакӀалде ккун вуго гьав ГӀали цӀализегиха. Абизе ккола, цинги, гьев ГӀалийин абун, ГӀали, дов Мала МухӀаммад Гъолодиясул бищунго лебалав мутагӀиллъун вукӀанин абун хъвалеб буго. Къуддиса сирругьу, нилъее баракат щварав ШугӀайб афандияс, ШугӀайб Багинияс, ихъ гӀемер бицин гьабун буго гьез, Къилиса ГӀалил хӀакъалъулъ, нилъулги бицина нилъеца. Гьебги рехсел гьанже доб бакӀалда, кӀудияб гъваридаб гӀелму, хасго мантӀикъ, цинги, гӀараб грамматика, муназара, цинги гьелгулиги, гъваридго гьел гӀелмабиги лъазе гьарун, ГӀали рокъове тӀадвуссун гьечӀо, дов, гьебго Гъолода аскӀоб бугеб, гьебго магӀаруллъиялда, нахъ магӀаруллъиялда, кколеб, гьанжесеб, цинги Рутул районалда кколеб Самур гӀоралъул, цинги тӀасияб кӀал, гьеб бакӀалда ругел магӀарул ункъго-щуго, цинги доб заманаялъ гӀезегӀан чӀахӀиял росаби, КӀудияб Бо, ГьитӀинаб Кьесерин абулеб, цинги доб, Кьесеразул добехун, гьанжесеб ЧӀарада районалъул, КӀудияб Кьесер, цинги, КӀудияб Кьесералъул, цинги нахъехун мугъалдехун кколеб, ГьитӀинаб Кьесерин абулеб, Кусурин абулеб росуги кколеб буго дов росабазул бищун кӀудияб, ГьочотӀайинги абулеб буго дов магӀарулалъха. Доб бакӀалде ккун вуго гьев, цинги дова чӀун вуго гьев. Гьанже, гьесул, гӀезегӀан заманаялъ, гьев гьал ахирисел сонал гурого кӀварги кьечӀо, кьезе ресги букӀинчӀо, гьал, 10-15 соналъ, байбихьана, цинги рагьана гӀезегӀан жал, цинги нилъер гӀалимзабазул тарихиял хӀалтӀаби, гьениб рехсон букӀин, гӀемерав чияс пикру гьабичӀо гьев, хӀатта гьев ГӀали вукъараб, гьесул цӀар, машгьурав кӀудияв гӀалимчи вукӀин лъалеб букӀана, амма гьев вукъараб бакӀцин лъалеб букӀинчӀо, гьес нахъе тараб хӀалтӀабигицин лъалеб букӀинчӀо. Гьанже гьев, дов ГьочотӀайин абураб росулъе, цинги дов бакӀалда чӀун вуго дов. Гъварида гӀелмуги щун буго досие. Гьанже досул гӀелмуялъе, цинги, щвараб гъварида гӀелмуялъе нугӀлъи гьарулел гӀемерал хӀужабиги руго. Щалин абуни, долго гӀалимзабаца, тарихалъул гӀалимзабаца хъвалеб буго, дов цинги кутакалда, цинги, гӀемерал хӀалтӀаби, цинги гӀемерал шархӀал, баянал, цинги, кьурав, хъварав чи, нахъе тарав чи вукӀанила дов ГӀалийин абун. Гъов, Гъумекиса ГӀалийин абун, ГӀали Каявин абун вуго тарихчи, гъосги хъвалеб буго. Цинги ГӀали вукӀанила цинги кӀудияв бергьарав гӀалимчи, хӀатта дов Къудукьа Мусалавин абун киназдаго лъалев Дагъистаналъул гӀалимзабазул бищун цеве тӀуравин абулев гӀалимчи вуго, досги гӀемерал суалал досдасан тӀокӀинарулел рукӀанила абун буго. Досул гьариялдалъун цинги цо кӀудияб дугӀа, гьелъе, шархӀги гьабун бугила ГӀалица, гьеб дугӀаги бугила цинги гъол, жундул, цинги, данде ракӀарулеб, гӀадамазе гъоз зарал гьабиялдаса гъол, цинги нахъе чӀвалеб гъадинаб цинги дугӀа, машгьураб дугӀа букӀанила цинги Дагъистаналда, гьеб хъварав чиги ГӀали вукӀанила абун хъвалеб буго досгиха. Гьанже дов ГӀали дов бакӀалда кусуралдаги чӀун, дова чӀеялъеги цинги, гӀилла буго. Досул гьеб гӀиллаги досул доб заниялда тӀад хъван буго. Дова хъван буго дос гьижра гьабунила, гьижра гьабуни хъван гьечӀо, гьижра тӀубанила хъван буго. Ай, гьелъул магӀнаха, унго-унго гьеб хӀалалъ Аллагьасе гӀоло гьижра гьавурав чилъун вукӀанила ГӀалин хъвалев вуго добаха. Додин бичӀчӀизе ккола доб. Гьанже гьижра щиб жо? Гьижра ккола гьанже цинги, Аллагьасул диналъе гӀоло, Аллагьасул халкъалъе пайдаялъе гӀоло, цо пуланаб жиндирго ватӀанги тун, цо бакӀалде чи гочиналде абула гьижрайин абун. Гьеб гьижра тӀубан буго ГӀалица. Кинан гъоб тӀубарайил абунани, гьанже гъоб тарихалда раккизе кколего досул гӀилмияб гуроги, цинги досул, цинги, хӀаракатчилъи, досул цинги хьвада-чӀвадиялъул, цинги, рахъал, загьир гьаризе кколел руго. Доб заман букӀун буго, доб, Гьадаб цинги доб, нилъеда лъала доб Азербайджан, гьанже жакъасеб цинги Азербайджаналъул ракь, цинги шигӀитазул, цинги нилъер агьлу-суннаталда данде кколареб, цинги мекъаб къосун ккараб гӀемерисеб бакӀалда къосун ккараб пикру букӀана, цинги диналъулъ ккараб къосел рикьел букӀана доб, доб ираназул, цинги доб персазул шагьаз тӀибитӀизабулеб букӀана добха. Именно гьадаб заман ккола, гьадаб 17 гӀаср ккола, унго-унгояв дозул тӀаде цуй, дов Надир шагьасда цебеккунги рукӀарал цинги заман ккола доб. Цинги гьадаб заманаялъ тӀаде цуй гьабулеб букӀун буго дозхъин, гьадаб магӀарул доб, гьадал гьарурал кинда Азербайджаналъул гьадаб Шеки, Шимахи абун дагьей дурехун кколел гьарурал киниги гьазие магӀаруллъиги къваран букӀараб добго цинги сверизаризе, къосинаризе, кутакалда гьужумалги гьарун, цинги гьеб иш байбихьун букӀана дозха. Гьанже дов, гьеб бакӀалда цинги ГӀалица хӀараб, ккураб бакӀ, гьес гьаниб гьеб тараб кӀудияб халкъалъул бицунеб буго дов нилъерго баракатчи ШугӀайб Багинияс ТӀабакъаталда жиндирго тӀехьалда. Цинги дос, дов жиго ШугӀайб Багиниги доб мухъалда гӀезегӀан заманалъ хӀалтӀарав, дова цӀаларав, цинги доб мухъалда гӀемерав хӀаллъарав чи вукӀана, къуддиса сирругьу, дос цинги гӀезегӀан баяналги ракӀарун руго, дол цоги бакӀалда гьечӀел дос ракӀарун руго, дол ГӀалил, дол бициналги, дол баяналги ха, дос хъвалеб буго, досдеги цӀарги, цинги бахӀарчияв гӀалимчин абулеб буго досдеха. Гьанже дов ГӀалица цинги балагьараб махалъ, цинги дол бусурбаби цинги мекъаб, цинги тӀекъаб батӀа бичӀчӀизабун, цинги битӀараб нух баян гьабун, цинги доб гьадаб пикру, шигӀитазул пикру мекъаб букӀинги гӀадамазда бичӀчӀизабун, цинги гӀадамалги данде гьарун, магӀарулалги жанусан ракӀарун, тӀасан, дурасан гьаниса ракӀарун, боялги ракӀарун, ГӀалицаги къекъей гьабун бугила, доба гьабулеб къекъеялъул кутакаб чӀаголъи гьабун бугила ГӀалицин хъвалеб буго ШугӀайб афандиясха. Цинги цо досул букӀараб цинги гъваридаб гӀакълуялъулги, цинги досул букӀараб дов вукӀараб стратег, досул букӀараб тактикаялъулги цо мисал бачулеб буго дос. Цо пуланаб цинги доб, дол шигӀитазул цебесеб бо кӀал доб Кусур абулеб, дов ГӀали жанив чӀарав росда цебе щун, цинги дол тӀаде кӀанцӀизе, дозул гьужум гьабизе, дозул кутакаб боял чӀараб маха, дол магӀарулазда бичӀчӀанила гьанже гьадал чагӀазукьа бергьун цинги данде рахъун кӀвезе гьечӀолъи ургъалилъ ккун гьабизе жо лъаларо вукӀанила. Гьеб мехалъ анила доб, абунила доб бахӀарчияв гӀалимчи ГӀалицаха, гьанже нилъеца цо хӀила ургъизе кколин, цинги дица абураб жо гьабизе рачӀайин, ниж инин, дунги гьал чӀахӀиял чагӀиги рачун инин, дозул цересел бутӀрузухъе, церехъабазухъе абилин дозда, рилълъайин, цинги ниж мукӀуралги ругин, нужеца абурабги къабул гьабилин, нуж жаниги риччалин, амма цинги нижеца гьабураб гьоболлъицин къабул гьабейин абунха. Нижеца доба загьруги жубалин, долги хвезарилин, гьеб маха дол бутӀрул, цинги церехъаби цинги хун чӀван рихьидал долги лъутилин абун, гьужумги гьабилин нилъецин абун. Гьедин гьабизеги гьабунила гьел цӀакъ разилъизе разилъанила гьел бусурбаби магӀарулал, цинги дов ГӀалица абухъе гьабизе гьабунила, ГӀалиги анила дове, дол чагӀиги ахӀанила, цинги доб дос абухъе доб тӀаде кӀанцӀун доб, цинги дол шигӀитазул доб боги гъуранил абун, цо гьединаб цо хӀакъикъат бачулеб буго цинги ШугӀайб Багинияс сагъалъулъ. Гьанже дов кутакалда хӀалтӀи гьабун буго дос доба гӀелму тӀибитӀиялъеги, цинги дов гьеб, цинги гӀадамал данде гьариялъеги, доб бичӀчӀи кьеялъеги, цинги дов досул, дол чагӀаца гьабулеб букӀараб къадру-къиматалъул хӀисаб гьабеха, доз, цинги гьанже ниж дуре щведал, гӀагарал сонал щун рукӀана дубе, ГӀусман-хӀажиги цинги дуре дозул чагӀаца ахӀун, дов ГӀалил тухумалъул чияс ахӀун, гьесул тухум-наслуги буго доба. Цинги дос ахӀун дуре, цинги гьоболлъухъ щведал дов зияратги гьабуна, доба къалда цинги досул заниялдаги хъван буго доб, цинги дос жидецаго абулеб батана досде, ГӀали шейхин абулеб гьечӀо, ГӀали дадайин абулеб буго, ай эменил абунха. ГьедагӀанги къимат досул заниялдаги хъван буго додингоха. Досул заниялда хъван буго, нижер эменила, цинги нижер къелесев ГӀалийин абун хъван буго дов, нижер эмен. ГӀали дадайин абулеб буго досдеха. Гьанже ГӀалица цинги нахъе эсул лъабгониги вас вукӀун вуго, гьезулги цӀарал лъазе кӀвана, цинги Абу Бакар, Дибир, МухӀаммадил абун, гьелги гӀалимзаби рукӀун руго, ну, МухӀаммадил зани инсулалда аскӀоб буго дубаги гӀемерал, цинги шайихзабулго шайих, цинги кӀудиял сифатал, берцинал сифатал гьарун руго досие гӀелму, цинги кӀудияв гӀалимчи шейх, шейхасул вас МухӀаммадил абун хъван буго, досул заниялдаги хадуги 1715 абилеб сон кколеб буго доб эмен хун хадусала, 25 сониса хун вуго дов МухӀаммадгиха. Дулдаса хадуги гӀемерал гӀалимзаби рахъана, рахъун руго ГӀалил наслуялъул. Цинги дозул, нилъеда лъала, гъол цересел мажлисазда дагьа церегӀан соназ Къелесин абун вас вачӀун вукӀан, досул лъай-хъвайги гьабун букӀан, довги ГӀалил наслуялъул чи кколел руго балагьараб махалъ, дозул тухумалъул. Цинги дол тухумалда жани гӀемерал гӀалимзабиги рахъун руго. Малла Ибрагьимил абун цо гӀалимчи вахъун вуго, Шамил дагьабго, Шамил имамасул заманалъ дагьаб цеве вукӀарав гӀалимчи вуго, дов гӀалимчиясухъ цӀалун вуго, дов гъунухъа вукӀун вуго ХӀажи Дибирин абун кӀудияв бергьарав гӀалимчи, гьав МухӀаммад ТӀагьир Къарахиясулги, цинги МуртазагӀали ГӀурадиясулги, рахӀимагьумуллагь, гьезул мугӀалим вукӀана, гьел гӀалимзаби щай рукӀарал, цинги бицине кколаро гьел цӀакъ бергьарал, жидер заманаялъ. Цинги Дагъистаналъул бищун цере тӀурав кӀиго гӀалим вукӀана, данде вахъун гӀилмуялъул рахъалъ чи тӀечӀел. Гьезул мугӀалим, цинги мугӀалим ХӀажи Дибир, ХӀажи Дибирасулги мугӀалим Мала Ибрагьимил абун, цинги дов гӀалимчи кколев вуго балагьараб махалъ. Гьединаб рахасги буго ГӀалидасан бачӀараб. Цинги халалъул батани тӀаса лъугьа дица, дагьа-макъаб жо бицина. Гьанже дов ГӀалил наслу, ГӀалил наслу цинги дуба закатала тӀаса талайин абун, цинги доб лъебел убайин абун росулъги Къелесин абулеб тухум рагӀула, гьезулги чамалиго цинги хъизан буго, эбги документазда, архивазда батун цинги дуба тухум буго, добги ГӀалидасан лъугьараб тухумин абулаха. Цингиги доб, амма гьижра гьабунил абун цинги ГӀалица тун гьечӀоха, ГӀалил наслуялъги тун гьечӀо кӀудияб ватӀан, цинги Къелдерил улка тун гьечӀо дос, гьелъиеги цинги хӀужаби руго, дос, доб кусуралда, цинги дов Мала Ибрагьимин абулев гӀалимчиясул рокъор рукӀарал тӀахьазда жаниб руго, мисалалъе, дова ГӀалил Абу-Бакарин абун, цинги правнукха, васасулги васасул вас, правнукха. Абу-Бакарин абун вукӀуну Сомода цӀалулев. Цинги Сомода цӀалулаго, тиручи Сомодин абун, Сомодаса вукӀуну тиручин абун, кутакалда гӀараб грамматика лъалев бергьун кӀудияв гӀалимчи вукӀун вуго, дов 18-ли гӀасралъул дов, цинги Ибрагьим ХӀажи, МачӀадаса хӀадис, цинги гӀадал, дол гӀалимзабазул заманалъ вукӀарав гӀалимчи вукӀун вуго довха. Досухъ цӀалулаго, Къелеса ГӀалил цинги лъабабилеб, ункъабилеб цинги наслуялъул вас Абу-Бакарин абун цинги досул тӀехь буго лъубаха, Сомода хвараб. Сомода тиручи цӀалулаго гьабураб хъвай-хъвагӀайги тӀад. Цинги гьединго дов кусуралдаса, ай дов гьочотаса, цинги ХӀасан Сомода цӀалулагойин ан хвараб тӀехь буго. Гьединал цинги баянал руго, жеги руго баянал лъура. Ругъелдаса шейх ГӀумарица цинги гьочотаса пуланав чиясе хъвараб илавун цоги тӀехь буго. Гьединал баянал руго лъура, ратана лъура буго библиотекалда цӀунунха. Гьединаб хурхен букӀун буго, цинги доб ГӀалил наслуялъ, цинги хурхен кколеб букӀун буго жидерго, цинги кӀудияб ватӀаналдехун рехун толеб букӀун гьечӀо. Цинги гьедин, гьев ГӀалил, жеги абизе бокьараб жо, доба гьесул гӀемерал гӀилмиял хӀалтӀаби ругин хъвалеб буго, дов ШугӀайб Багиниясги хъвалеб буго, Дургъелиса Назирицаги хъвалеб буго, цинги довго ГӀали Каяевасги хъвалеб буго. Асул гӀемер хӀалтӀаби рукӀанилан абуха, гьезул хӀалтӀабазул, амма кодо щвараб жо гьечӀил, цинги бакӀ-бакӀалда хъван ратарал, цинги гъодинал баянал жо гурого, цинги гьел гьесул хӀалтӀаби нахъе хутӀун гьечӀил абун абулеб буго дуба, дозгиха, гӀагарал соназ дуба Гуржиялъ доб рукописный институт буго дуба, нилъер Дагъистаналдаса 700-гӀанасе тӀехь буго дуба, Аллагь, гъоб гьаб хӀурияталда цебеккун заманаялъ дубе босун, дуба хутӀун, дуба цӀунарабха, нилъер Дагъистаналдаса, нилъер Дагъистаналдаса тӀахьалха, квералъ хварал махтӀутӀал. Гьеб бакӀалда цо хӀалтӀи батана дидаго 12-абилеб соналъ. Дуе индал, дубаги цинги цо кутакалда гӀажаибго пасихӀаб къагӀидаялъ, цӀакъго гъваридаб къагӀидаялъ цо мантӀикъалъул цо масъала, кӀиго-лъабго масъала бичӀчӀизабулеб цо гьитӀинабго рисалат, гьитӀинабго тӀехь буго добха. Долъул авалалда хъвалеб буго цинги дов бергьун кӀудияв гӀалим, цинги мухӀакъикъ, цинги гӀилмуялда жаниб кӀудияб даражалда щварав чи кколаха эв, кӀудияб даража щварав чи ккола эв мухӀакъикъин абураб цӀаргиха, додинав гӀалимчи цоги-цоги сифаталги гьарун, ал-Къилийю мавлидан, ай, къеле гьавурав, цинги ал-ГьочотӀию, цинги мавтӀинан, бакӀ ккун, рукъ ккун, цинги ватӀан ккун, ГьочотӀасайин, ай, Кусурин абулел росдал магӀарулаз абулеб цӀар буго ГьочотӀайин абуха. Дова чӀаравин абун додинаб цинги цо хӀалтӀиги батана дов гӀалил. Цинги дица абухъе дол ГӀалихъ дов Мусалав цӀалиги цинги цоги-цоги бакӀалда баянлъулеб буго. Цинги ГӀалица гьединаб хӀалтӀиги гьабун буго, гьединаб цинги лъалкӀги тун буго, цинги гьал дица рехсарал тарихиял гӀалимзабаца абулеб буго, дов ГӀали вукӀанила цинги доб 17-абилеб гӀасруялъул бищун цеве тӀурав цояв гӀалимчилъун вукӀанила довин абуха. Гьаб Дагъистаналда нилъее хадубккун рачӀарал гъол Мусаласасан бачӀарабги, цинги гӀелму гьаб, цинги гъоб тартибалда, цинги маддаялда, цинги тӀадегӀанаб, бищун тӀадегӀанаб даражаялда, цинги нилъехъе жакъа къо щвезегӀан щвана гьел нилъер гӀалимзабазасанха, гьеб цинги доб рахсил цинги тӀарада гьев ГӀали, Къелеса ГӀалиги вуго гьединав, цинги бергьарав гӀалимчи вукӀун вуго гьев, гьединал лъалкӀги тун буго ГӀалицаха. Цинги дов Тиручи Сумодин абулев чиясулги рехсез дида ратарал баянал руго, дов хъвараб бакӀги буго, хъвай-хъвагӀайги буго доб. Дов Тиручи Сумодиясухъ цӀалулев вукӀанила, ЧӀохъа вукӀун вуго МахӀадил абун, Шамил имамасул заманаялъ дагьавго цевехун, къуддиса сирругьу, Шамил имамасул заманаялъ дагьав цевехун вукӀарав, фалак гьай, гьаб нужум, гьаб бакъ-моцӀалъул цинги гӀелму кутакалда бергьун лъалев, гьел алаталги, гьеб астрономический алаталги хӀалтӀизарун, цинги гьеб бакъ-моцӀалъул гӀелмуялда тӀад чӀарав, гьеб кутакалда гьеб лъалев чин абулев чи вуго дов МахӀад ЧӀохъа. Досул мугӀалим вукӀанила дов Тиручи хъвалев вуго Сомодаса. Цинги дов Тируч Сомодаса, цинги дов тӀагӀуналъ гъол гьидерил гӀалимзаби хведал, довго соналъ довги тӀагӀуналъ хванил абун хъвалеб буго, гьеб кколаха 1770-абил соназул ахирал сонал, гьеб заманалъги гьев Тиручи Сомодив хванила, гьебго тӀагӀуналъин хван буго доба цо пуланаб бакӀалдаха. Гьал дагьаб макъалго цинги жегиги Аюбица рехсана гьаб макъала, кӀигогӀаги сон букӀана гьаб къватӀибе биччан, гьаб тӀадегӀанаб гӀелимаб цинги журналалда къватӀибе биччан букӀана гьаб. МагӀарулалъги букӀана дагьаб макъалго баянал, цинги дов ТӀалхӀатил МухӀаммадицаги гӀезегӀанго лъикӀго хъван буго жиндирго «Къелдели тарих» абураб тӀехьалдаги, ну, дос хъваралда тӀаде жеги лъазе кӀварал баянал руго, доб макъалаялъулъ гӀезегӀан гьаб дица бицаралдасаги мухӀканго гӀелмияб цинги къагӀидаялъ хъвараб буго, къваригӀарасе цинги цӀалиха, гьанже ресалги руго, гьеб батизеги кӀола. Гьанже ахиралда абизе бокьараб жо, тӀаса лъугьа дица халат гьабунил абун, дие ахиралда абизе бокьараб жо, шукру, рецц Аллагьасе буго, хасго цинги нилъер умумузул хӀакъикъияб тарих лъазабизе ресал кьурав, цинги Аллагьас цинги гьел кьурал ресал хӀалтӀизаризе, гьеб хӀакъикъияб нилъер умумузул, гьединал гӀалимзабазул лъалкӀ цӀехезе, гьезул гӀумру чӀаго гьабизе, гьез тараб ирс босизе, цинги гьелда гӀамал гьабизе, тӀоцеве диеги, цинги гьаб хадуб бачӀун, гӀун бачӀунеб гӀелалъеги тавфикъ кьеги Аллагьас. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.